Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aap, Aluukkut. Isiginnaartut tamassi. Tikilluaritsi. Angutit inersimasut. Futsalimik illup iluani isikkamik arsaallutik. Pissartanngorniunnerat maani Ilulissat timersortarfiani Nagdlunguamik aaqqissuunneqartoq nangillugu aallakaatitsinissatsinnut malinnaalluarisi. Puljinut marlunnut avinneqarnikuupput unammersuartut. Unamminerit marluk ingerlatereernerinni ukua unammisussat pissanganarluinnartumik unammeriaannaasut. Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Maannakkut puljini unamminerni, unamminerit kingullersaat unamminialerpaat. Tassa uani oqaatigisinnaavarput Nagdlunguup Young Gunsillu puljimi uani unammisaqattaarnerni etsinngorniunnissamut periarfissaq una atortussanngorpaat. Pissutigalugu unamminerni marluusuni maannakkumut pulje A-mi Nagdlunguaq arfinilinnik pointeqarpoq. Tassa unamminerit tamakkiisumik ajugaaffigisimavaat. Illuatungaanili Young Gunsikkut SAK-mut naligiinnermik kingorna, G-44-mullu ajugaarnermik kingorna sisamanik pointeqarput. Taamaattumik uani unamminermi Nagdlunguaq semifinalimut angutereernikuusoq Young Gunsi periarfissaqarami aamma uani ajorsariasaassaguni SAK-mik angutissinnaanerminut, tassanilu aamma målit apeqqutaaqataasussaaniartussaasimassapput immaqa taki. Taamaappa? Tassa taamaappoq. Indbyrdes imaappoq, indbyrdesilaariarlutik imminut unammisimaneq apeqqutaalluni taava måldifference. Aap. Taamaattumik Young Guns periarfissagissaarnerujussuuvoq SAK-minngaanniit Tassami una unammineq qanoq inerneqarnera apeqqutaalluinnarpoq. Aap. Ippassaq SAK målerpassuarnik ajorsarpoq. Aap. Aamma uani pulje finalerneruvoq. Illuatungaani Young Guns etsinngussagunni. Etsinngorsinnaavoq Nagdlunguamut ajugaanernini. Nagdlunguaq nalingiinnarsinnaavoq puljeminilu etsinngorluni. Aap, suu, tassa taamaappoq. Uani pulje aappaat eqqarsaatigissagutsigu B-67 qularnaalluartumik aamma marloriarluni ajugaanikuunermigut arfinilinnik pointeqartoq. Ullumikkut I-69-ip ajorsarteriaraluartussaavaa aamma unnugu arfineq-pingasunut unamminermi. Kisianni taanna anguimminaassinnaasutut maanna nalinginnaassinnaavavut, B-67 arsartorujussuuvoq. Taamaattumillu ilimanarsinnaalluni pulje B-mi normu 1-itut inissilluni pulje A-mi normu 2-nut semifinalimut unammaqatarsinnaanera. Taanna kisianni eqqoriaaneerinnaavoq. Taktiskimillu eqqarsassagutta B-67 aamma pissartaanerminik illersueriartussaq, normu 1-inngoriartussatut ilimagalluareersinnaagatsigu ukua unammisut piareersarluarsimarpaseqisut Young Guns Futsal Nuuk sanneqqanermik ataasinnguamilluunniit takusaqarfiginngisagut illuatungaani aamma minnerunngitsumik Nagdlunguaq aamma taamatoqqinnaaq arsartugitsigipput. Unammineq una ammasorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Suu, tassa taamaappoq. Ukua ullumikkut unamminissat tamarmik tassami suli pingaarutilerujuupput, suli ammavoq, arlaat qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Una qularnaatsumik oqaatigiinnarsinnaavoq taamaallaat semifinalimi qulakkeerlugu anguteqqapput Nagdlunguaq aamma B-67. Kisianni B-67 katanneqarsinnaavoq I-69-imut ajorsarnermigut. I-69 taamaalilluni puljemi etsinngorluni ippassaq K-33-mut ajugaarnermi kingorna. Tassa I-69 B-67 katassaguniuk målinik tallimanik amerlanerusunik ajugaaffigisariaq. Indbyrdes tassa imaappoq. Aap, ajugaaguni tassa imaappoq. Naammappoq. Målimilluunniit ataatsimik ajugaaguni indbyrdesimi naapissimaneq taanna. Nå, okay, målit apeqqutaanngillat. Suu. Aap. Tullinnguukkami aatsaat måli. Nå, okay. Dommeri aperineranni taamatut nassuiaappaani. Aap. Tassa taamaattumik una unammineq naatsorsuutigissavarput sakkortuumigaasa aamma aallartissasoq. Immaqa unammisussat aqqi uani nuisissinnaagutsigu eqqartorlualaarsinnaanngorpagut Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut arsartorissaarput. Tassa. Paarlatissagissaarput. Suu, arsartorissaarput tamarmik arsartui piukkunnaateqarput inuusuttuarannguupput, kisianni snitsi appasippoq, kisianni taamaakkaluartoq. Inersimasutulli pitsaatigalutik arsaapput, akisussaaffimmi tigusilluarsimallutik. Aap, aamma inuusuttai malunnaatilittut oqaatigineqarsinnaasoq Aputsiaq Andersenikkuluittut, Angutitaq Brobergikkuluittut, suu, Aiko Nielsenikkuluittut, sukataangaatsiarnissaa ilimanarsinnaavoq. Suu. Nagdlunguup arsartui maannakkut nuisippagut. Suu. Nagdlunguup aamma arsartugissaaqaaq ukioq manna. Suu, piareersarluarsimapput aamma. Siornami Paamiuni GM-erput inuit amerlavallaaratik. Massakkut inissat tamarmik atorneqarput. Soorunami maani killinneq anneqqalaartortaqarput kisianni taamaakkaluartoq aatsaannguaq kissassernermi takusinnaavagut sanneqqasutulluunniit malunnartoqanngillat. Taama sukataarperusupput. Suu. Una eqqaalaarsinnaavarput Young Guns Futsal unammisaqattaarnissaminnut periarfissagissaartorujussuunikuupput pissutigalugu Nuummi holderpassuummata. Uani unamminermut assersuutigiinnarlugu Nagdlunguaq periarfissaqarpallaarnikuunngilaq unammisaqattaarsinnaanermut nalingikannikkaminnut. Taanna uani unamminermut malunniussinnaasutut illit nalilersinnaassuiuk? Soorunami taanna nalilersorneqartuaannarsinnaavoq kisianni imminnut aamma unammineq. Taanna imaattoreerpoq. Uani imminuinnarluunniit unamminermi sakkortuumik nalunngilagut sungiusartartut. Suu. Taamaattumik piareersimasuaannarput. Aap. Tassa nalunaaqutaq marlunut ukua unammisut aallartippata. Aallartereerpata unamminerlu naammassereerpat unamminerit ingerlateqqinneqarumaarput. Tassa una unammineq KNR 1-ikkut malinnaaffigineqartoq naammassereerpat unamminerit sinneruttut KNR2-kkut aallakaatinneqartussaajumaarput, taamatut paasitinneqarnikuuvugut. Suu. Unamminerit tulliuttut tassaapput IT-79-ip K-33 unamminissaat, sisamanut taanna aallartinneqarumaarpoq. Taavalu nalunaaqutaq arfinermut SAK Sisimiut kiisalu G-44 unamminerat aamma aallakaatinneqarumaarpoq toqqaannartumik. Ullumikkullu unamminerit puljeni unammisaqattaarnerit imminnut naapinnerit naggaserlugit unammiumaarput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, tassaasut I-69 Ilulissaninngaanniit kiisalu B-67 Nuumminngaanniit. Tassa eqqaalaarsinnaavarput, arsartut nallunnguamiittut immikkut eqqartorpianngeriaratsigit, uani unammisaqattaarnermi takutitsilluartorujussuuvoq Niklas Johansen Nallunnguaminngaanneersoq, tassami uani unamminermi, unammisaqattaarnermi malunnaatilimmik isertitaqarnerpaajugallarpoq, qulinik isertitaqarsimagami. Suu. Aamma una eqqaalaarusussinnaavara, SAK-p Young Gunsinut naligiinnikuupput, Nallunnguarlu SAK-mut ajugaarujussuarnikuuvoq målinik 16-inik. Tassa unamminerit taama nutaajusarput. GM-iuvoq, tassa imaappoq, qanorluunniit naligiittoqarsimatigigaluarpat allanik unammineq una nutaajuvoq. Suu. Aamma Young Gunsit piareersarluarsimassapput taktikkimi. Taamaattumik nalorninartuaannarpoq. Kisianni Nallunnguaq atoriarsinnaasaa tassaavoq unammisat misiginnaaqqinngorummata, tassuuna pisariarsinnaallugit, kisianni illuatungaani aamma inuusuttuaqqat ukua ajorsarumanngitsuupput. Suu, maannakkut tassa anføreriusut Nallunnguaminngaanniit Carl Louis Sandgren kiisalu Young Guns Futsaliminngaanniit anføreriusoq Kent Jeremiassen makitsisinneqarput. Assilitseqatigeereerpata nalunaaqutaq sisamanut unammineq malinnaaffigissallugu, marlunut unammineq malinnaaffigissallugu pissanganarunnaqisoq aallartingajalerpoq. Suu. Tassa pulje finale pissanganarluinnartoq. Suu. Aallartilerpoq. Tassa unamminermi uani aamma paasineqassaaq unamminnaappat SAK suli periarfissaqarnerluni. Anguteriarsinnaanermut. Anguteriarsinnaanermut. Semifinalimut anguteriarsinnaanermut. Unammisut sukasarlutik nilliaqatigeereermata maannakkut isersimasussat Nallunnguaminngaanniit iseqqaariarmata taajoqqilaarsinnaavagut. Taakkuaasiit isersimaqqaartuupput. Suu. Peter Leibhardt, Poul Bernhardsen, Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, målimiittorlu siuaqataasartoq Peter Berthelsen. Young Guns Futsalimi aamma isersimaqqaartartut aamma maannakkut taakku isersimaqqaarput, tassaasut Aiko Nielsen, Aputsiaq Andersen, Angutitaq Broberg, målimiittoq Angutinnguaq Abelsen kiisalu Ras Abelseniunnguatsiarpoq. Suu. Taakkua aallarteqqaartarput ullut siuliinili. Massakkut aamma taakkorluinnaq aallarteqqaarput. Tassanngaannaraasiit nukippassuit atorneqalipiliornissaat naatsorsuutigisinnaanngorparput. Suu. Unammineq aallartippoq. Pulje finale. Tassa eqqartorluarsimarpasippaat. Suu, Peterip siuartarnera. Suu. Eqqartorluarsimarpasippaat taamaattumik ingerlaannaq Nallunnguup arsaq annaavaa. Suu. Aputsiaq Andersen, Nallunnguaq aamma akeqqaminnut qaninngorluni assersuuvoq. Suu. Tamarmik sukaatereerlugu assersuinermi aallartipput, akeqqatik ungasinnaveersaartussaarpasippaat. Suu. Roar Bernhardsen. Ullasittorujorujullutik. Suu. Nallunnguaq, imaattoq. Young Guns Niklas. Periarfissinnaveersaarlugu. Illuatungaanili Young Guns tunuarsimanerullutik massakkut aallartipput. Peter Leibhardt, Carl Louis Sandgren, Roar Bernhardsen, Niklas Johansen. Roar periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt. Carl Louis. Carl Louis tassa illarnaataa silinguaat arsaannermi eqqissilluni aamma kisianni saassussisunik ammaariataarsinnaaneq aamma piginnaaneqarsinnaavoq. Pikkunaveersaaqqissaarneq maannakkut tamarmik atugaralugu aallartipput. Aamma taamaattussatut takorloorneqarsinnaareerpoq tamarmimmi arsartugissaaqaat. Aamma eqqaalaarsinnaavarput Nagdlunguami sungiusaasumik ukiortaasoq Isak Høy. Massakkut ullumikkut 50-inik ukioqalermat imaassinnaavoq holdeqataasut tunigaat. Ilumut Isak Høy. Inuinni pilluarit. Hunnorujut affarsui. Suu. Niklas Johansen. Angutitaq powerplaymi arsaarneqarpoq. Angutitaq powerplay. Aiko Nielsen, iluatsitsinngitsoq. Aksuuttorujussuupput. Kaali Lund Mathiussen. Iserpoq Peter Leiphardt paarlatsilluni. Peter Berthelsen. Tassa Young Guns Futsalip Peterip siuarsinnaanera. Suu. Maluginiarsimallugu assersueriaaseq sassasinnerulaartoq Peter siuaraangat periarfissaq. Annertoorujussuaq Kaali Lund Mathiussenip pissarsiarigaluarpaa. Naluara tunniuteriaraluarnera arlalisinnerani takujuminaalaaramik aamma Niklas Johansenip aamma iluatsinngikkaa. Sukkanermut arsaq. Suu. Ilaatigut aqulluanngikkaanni taamatut aallartoorsinnaasarami. Timersortarfik innupiloorsimangaarami. Suu, timersortarfik ulikkaarpoq. Imannak Nagdlunguup isiginnaartarfia Qeqqa taanna nalunngilluarparput. Maani unammisaqattaartoqaraangat timersortarfia Qeqqa Nagdlunguup issiavigisaraa. Unalu kangiata tungaa taasinnaasarput Inatsisarmiut issiaviginerusaraat. Aap, issiavinnaavat. Issiavinnaavat. Aputsiaq Gabrielsen aamma isertinneqarsimavoq. Ippassaq seqqumigut ippigisaqarluni anisinneqarnikuuvoq qujanartumilli. Arsarsinnaasimagami maannakkut aamma arsarpoq. Young Guns arsarsingajalluinnarpoq. Niklas Sommer. Tassa sukkapput illuatungaani annaaniariaraat illuatungaani sukkasuumik saassussipput. Young Gunsikkut aamma maannakkut inunnik nutaanik isertitsipput. Kuluk Hermansen Mika Thyessenimut tunniussanerpaa taamaanngilaq anføreriminnut Kent Jeremiassenimut tunniukkaluaraa iluatsingajalluinnarpoq. Tassa ukua eqqaasinnaasarput tassa taanna sungiusaqatigiinnermi assigiinngitsunik ammaariaatsinik misileraasarneq. Ukua tassa holdit tamarmik atorsinnaassuaat. Ukua malunnarpoq landsholdimi peqataatitsisartut, kiisalu aamma sungiusaasunik tikinneqartartut, arsaannermi assorujorujussuaq siuariartorsimapput. Imaami taakkua landsholdi ingerlanniagaat ingerlattarlugit. Paarlattuanilli soorlu Kujataa oqaloqatigillatsiarnerani eqqaavaa. Aap. Tamakkua amigaataasut Kujataaniassat. Tassa aamma paasinarpoq ukua nunanut allanut unammisartut klubbinut sanilliullugit aamma takusaqarparput VM-ertut assersuutigiinnarlugu eqqarsaatigissagutsigit sukalanerujussuusarput. Taamaattumillu aamma isikkamik arsaannermik pitsaanersiukkat nunanut allanut unammisartut toqqagaasarmata. Suu. Angerlaassinikkut kivitsineq nunanut allanut unammisartuninngaanniit kivitsineq aamma illoqarfinnut sunniulluarsinnaasarpoq. Suu. Taamaattumik aamma uani unammersuarnermi malunnarpoq taanna nunanut allanut unammisartunut peqataasoqartitertut malugilluarsinnaavagut arsariaatsitigut assigiinngitsunik siuarsimaneruffeqarpata tupigisassaanngitsoq. Niklas Johansen. Niklas Johansen. Imminut aasiit periarfissarsiulluarsinnaalluni isertitsivoq Nagdlunguaq. Målimik ataatsimik siuaqqatilerlugu. Niklas Johansen. Assorsuaq ukioq manna piareersarluarsimanerminik takutitsivoq. Suu. Immikkuullarippoq. Taanna. Kuluk Hermansen, Clint Jeremiassen, Kuluk Hermansenimut. Mika Thyssen. Tassa unammineq maannakkumut Young Guns periarfissaqarnerusimagaluarpoq isertitsinnissaminut kisianni Nagdlunguup aamma aammami, aajuna, aammami isertitsillugu. Tassa. Kent Jeremiassenip qeqqanooreeraa, aamma taama kusanartigisumik. Suu. Tassa. Aqqalunnguaq Abelsen isertitsivoq. Unammisut. Naligiilersillugit. Suu. Unammineq ikummareerluni aallartippoq. Suu. Carl Louis Sandgren misilereersoq. Young Guns Futsal periarfissarsiulerpoq. Kent Jeremiassen, Angutitaq Brobergimut. Iluatsitsinngitsoq angutitaanngilaq. Nuka Apia Brobergiuna. Imaassinnaavoq nukarisimagaa Angutitaq. Suu. Tassa taakkua qatanngutigiipput. Aap. Aap, Qeqertarsuarminngaanneersut. Qatanngutigiiaannaasut uani unammisaqattaarnermi aamma. Suu. Takussaatiterput. Aamma sukkalluinnartumik. Suu. Young Guns periarfissarsilluinnaraluarpoq. Tassa Nagdlunguup qulaatigoortumik saassussifigineqaqqaariaqattaarluni tulleriinnik isertitsigaluinnarpoq Young Guns. Aputsiaq Andersen. Suu. Frispark siulleq. Pilersinneqareersoq Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq Broder Bernhardsen. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaqataata. Suu. Unitsereeraa. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Assorsuaq pikkoripput, inuusuttut. Suu. Teknikkeripput, putut ammarnissaat utaqqisinnaavaat, arsamik paarsillaqqippput. Soorlu una aamma taamaattartoq. Aiko Nielsen, periarfissarujussuaq isertigalluinnarpaa. Massakkut Young Gunsi soorlu saassutaarinninnerulaalertoq. Suu, minutsit tassa tallimat. Young Gunsi maannakkumut semifinalimut anguteqqaarput taamatut inissisimalluni. Nagdlunguarlu. Tassa SAK angusinnaajunnaassuaq taamatut inerneqarpoq. Knuuteeraq Isaksen. Misilinngilaq Aputsiaq Andersen aallartilluartorujussuuvoq aamma. Suu. Assersuinermilu. Niklas Johansen. Qutsiakkut uniuivoq. Suu. Angutinnguaq Abelsen. Ras Abelsen. Taakku aamma Abelsenneqatigiikkamik imaassinnaasoq. Suu. Aamma arlaatigut qanitariittut. Ilumut. Angutitaq Broberg. Minutsit arfinillit. Ras Abelsen. Niklas Johansenimillu piareersimalluarfigineqarpoq. Kombinationimik arlaatigut sanasinnaapput. Suu. Iluatsittorulumi. Iluatsittoru. Kusanarluinnartumik. Suu. Kombinationiminnik aallartitsipput Ras Abelsen isertitsisuliullugu. Suu. Tassa tamakkua sungiusarnikkut, sungiusaqatiginnikkut piareersaataalluartut atorlugit maannakkut Young Guns Futsal marloraarluni siuarpoq Nagdlunguaq suli ataaseqaqqasoq. Suu, tassa qulaatigut aappassaannik Nagdlunguaq pisarineqarpoq. Taamaalilluni Young Gunsi isertitaa taama qulaatigut saassussiornerup kingorna isertitaapput. Nagdlunguaq periarfissarsigalluinnarpoq. Carl Louis Sandgren. Niklas Johansen, hjørneminngaanniit periarfissarsioraluarnera iluatsinngitsoq. Suu. Young Guns Futsal maannakkut Angutitaq Broberg. Ras Abelsen, aamma ullumikkut aallartilluaqisoq. Suu. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinngitsumik Angutitaq Brobergip. Maannakkummita qanoq kombinationiliussappat. Suu. Ras Abelsen. Angutitaq Brobergip qeqqanooraluarpaa. Peter Leibhardt. Peter Leibhardt. Niklas Johansen. Minutsit arfineq-marluk soorlu pussunneq. Suu, aamma arsaq anorpiarneq ajorami. Suu. Baanimiiginnarnerugami taamaattumik minutsit ingerlapallattorujuupput. Unamminerlu sukkasuumik ingerlanneqartoq. Suu. Naligiiffioqisut ingerlavoq. Jonkersi iluatsisimaarnerusutut maannakkut. Suu. Piffissami kingullermi oqaatigineqarsinnaavoq. Tunuarternerutarhalaalerput maannakkut taamaattumillu Peter Berthelsen sakkortumik isertitseriarsinnaasoq taamaaliorluartorlu siuaqataatinneqaraluarpoq. Jonkersi eqqartorluarsimavaat taamaattumik bænkimiittut aamma pattaattupilussuupput iluatsimmat. Suu. Assigiinngitsut. Sungiusaasunngitsoortorujussuupput aamma. Suu, ilumut. Jonkersit. Aamma sungiusaasuat eqqaamanerlunngikkukkit massakkut arnat inersimasut futsalertartut nunanut allanut unammisartuini sungiusaasunngortinneqaqqammertoq. Suu. Eqqaamaniarpara. Suu. Sungiusaasukuni ilagivaa. Meeraalluni sungiusaasukuni. Aap. Erik Røde Rasmus. Erik Røde Frederiksen. Carl Louis Sandgren periarfissarsigaluarpoq. Vinkileqanngimmallu målmandimut ajornartorsiutaanngitsunik. Dommeri takusaminut siggartarmat Nagdlunguaq. Suu. Naammagittaalliorluarpoq. Nammineq takusaminut. Suu. Mika Thyssen iserteqqinneqartoq, kiisalu aamma Kuluk Hermansen iserteqqinneqarpoq aammalu anføreriat Kent Jeremiassen. Ulorianartuliunngujoorpoq. Suu. Taamaapporlumi aamma Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsitigalluinnarpaa. Tunuani qaangeeriaraluarnerit ulorianartunngortartut. Suu. Tassa kiinimi uani takukulaavagut takkua. Suu. Peter Leibhardt, Niklas Johansen. Maannakkummita qanoq kombinationeriassappat. Nangitassiinnarlugu. Kisianni taamaattut aamma misileqarnerini iluatsisoqarsinnaasarpoq. Suu. Måleriaatigingajalluni qeqqanoorisutut pissuseqartunik isimmitsineq iluaqutaalluarsinnaavoq. Mika Thyssen. Suu. Patsippallaartumik tunineqarmat tassa taanna Jon Consip maannakkut sakkuginiarsarivaa. Suu. Eqqartorluarsimavaat. Eqqartorluarsimavaat. Qulaatigut immaqa eqqarsarsimapput maluginiarsimavaat Nagdlunguup saassussiffigitinnermini ajornannginnerusumik isertitsiviginiaraanni immaqa qulaatigut taamatut. Suu. Saassussineq Jon Consip. Jon Consi isertitaa marluk maannakkut. Suu. Qulaatigut saassussinerup kingorna isertitaapput. Aputsiaq Gabrielsen. Carl Louis Sandgren. Eqqissilluni aasiit. Niklas Johansen. Sutaqqisinnaassuseqarput kisiannili. Tassa taamatut kiisipallunnikkut. Suu. Holdit amerlasuut imaattortarput. Massakkut Jon Cons. Kent Jeremiassen. Jonathan Rosing. Pivuuttut atukkajutaat. Suu, Jon aamma taamatut atorpasippaa massakkut. Aputsiaq periarfissamik tunineqaraluarluni iluatsinngikkaa. Jon Cons maannakkut saassussillutik periarfissarsiulerput. Kent Jeremiassen. Uha, frisparkiusinnaalluarpoq. Inuttaa. Arsap inagu inuttaa naalleramiuk. Suu. Arsaq qaangiutereeraluaraangalluni frisparkit taakkua atuutsinneqartarput. Suu. Qanormi maannakkut isumaqatigiissimappat. Suu. Isumaqatigiissappat. Jon Cons Futsal kiisalu Nagdlunguaq tamarmik maannakkut ataasiarlutik frisparkiliorsimalerput. Aammalumi. Uha, aamma una frisparkiusinnaavoq aatsaannguaq. Suu. Iliuuseqarnerup Assigiinngitsuinnaaleqaaq. Suu. Aalajangiinngilaq taamatut. Taamaattumik anføreriusup Carl Lewisip dommerip oqaluuppaa. Dommerip pinngitsoorsinnaanngisat. Suu. Aalajangiinerit ataqqisariaqarput. Broder Bernhardsen. 10 minutsit ingerlanngujoorpoq. Suu. Suli 10 minutsit. Sekundillu 15-it unammisut uiminnissamut unammissapput. Peter Berthelsen. Iluatsinngikkaa. Angutitaq Brobergip iluatsinngitsuinnarpaa. Young Guns assorsuaq uunga unamminermut piareersarluarsimasutut. Suu. Oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaattorli Niklas Johansen sukkasuuminngaanniit imminut periarfissarsiorluarsinnarluni misiliigaluarpoq. Aputsiaq Andersen. Isertitsinikoq. Aqqalunnguaq. Isertitseriallammallu Angutitaq Broberg isertitseriaraluarpoq. Tassa uani unammersuarnermi aatsaavissuaq Nagdlunguup kinguarluni misigaa aamma. Suu. Ilinniutigeqqaalaartariaqartussaassuaat kinguarluni arsarneq. Aamma arsartartutut kinguarneq imaannaasanngitsoq. Qanoq pullaaqitigalugu. Suu. Imaattussuaq. Timersortartut. Aamma Young Gunsi arsarluarpoq assut. Assut piareersarluarsimasorujussuuvoq. Uunga unamminissamut. Suu. Kikkunnaartussaallutik piareersarluarsimavaat. Suu. Peter Berthelsen taamatut siuaassigaangat tikipalluisanneqartarpoq. Taamaasilluni uani Nagdlunguaq periarfissarsivoq. Iluatsingajalluinnarlugulu. Suu. Carl Louis Sandgren målmandiusup takutitsilluartorujussuup aamma annaataanik. Aiko Nielsen periarfissarsilluarpoq. Målmandillu aamma annaappaa. Arsaq. Pateqqarluinnarpaa. Suu. Aamma nerilugaat. Tupinnanngilarlu aamma nunallu unammisartuuppat. Suu. Målmandiat. Aamma Angutinnguaq Abelsenip Young Gunsikkut målimiittuat inissilluartorujussuusarpoq, angivallaartorsuunngilaq kisianni arsarnerup pissusaanut atuaalluarluni. Tassa annareertoq mattoramiuk. Tassa aamma taktikkimut ilaasartut tamakku kina qanoq pisarineqarsinnaasoq eqqartorsimasinnaavaat. Suu. Suu. Tassa unammersuarnermi. Eqqarsartaatsikkut. Suu. Taktikki. Unammersuarnermi ilaasartut tamakku. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq. Suu. Carl Louis Sandgren, Kunuuteqaq Isaksen. Saamiuminik iserteriaraluaraa assersuilluarpoq. Suu. Young Gunsimiittoq. Peter Berthelsen tikipallunneqassooraasiit. Saamigissimarpasimmat, saamiata tungaatigut assariapallunneqartarpoq. Suu. Kunuuteqaq Isaksen qeqqanut iluatsingajalluinnarpaat. Ras Abelsen uterluarnermigut. Suu. Annaappaa. Carl Louis Sandgren. Aputsiaq Gabrielsen. Milingasukkut isertitseriaraluarpoq. Aiko Nielsenili piareersimalluartoq. Assorujussuaq Young Gunsikkut tassunga assersueriaatsimik piareersarluarsimapput. Frisparkiusariaqassooq aamma mianersoqqussummik tunineqarsinnaasut nalilersinnaavara uanga. Suu. Aiko Nielsen. Sandwichimik taasagaannik marluullutik tacklerpaat. Oqaasinnakkut mianersoqquaat ajoraluaqaaq Aiko Nielsenip unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaassappata uani arriillisinnerani takuarput Kaali Lund Mathiussenip naallingaatsiaraa ajoqaaq. Anniarpasittorujussuulluni aniartorpoq. Young Guns Futsalimut pingaarutilerujussuarmik inissisimasartuuvoq Aiko Nielsen. Pivuutut atorneqakkajuasattarpoq siukkapajaatut. Aamma sunniutilerujussuuvoq Young Gunsimut. Suu. Taarsiullunga isertinneqartoq tassaavoq Qulitannguaq Titussen. Kaali Lund Mathiussen. Tunniussaaq Kunuuseeraq Isaksenip torrattattuinnarlugu isertippaa. Unammisut naligiilersillugit. Kunuuteeraq malinnaaffigilaarsimagaanni ernerata kissaataa isertitsissappat maannakkut takutippaa. Ernerata tulluartoq takuiuk. Kuluk Hermansen. Mika Thyssen, tunineqartoq iluatsinngitsumik. Unamminerisiit ikummaallappoq. Suu. Isertitsisoqarnerat kingorna. Karl Lund Mathiussen uterittuunermi tamanna arsaq pinnanniarsarisarami. Annaareeraluarlugu akersuutingaatsiartarpoq. Tamatuma kingorna Nagdlunguup isertitsinera taanna kinguneqarpoq. Assisterpoq aasiit tassa, suu, Kaali Lund Mathiussen unammisaqattaarnermi top assistit eqqarsaatigalugit sisamassaat maannakkut isertitsissutaasussamik tunniussanik tunniussivoq, unammersuarnermi amerlanerpaariarluni taamaaliornikuuvoq. Niklas Johansen. Kunuuteeraq Isaksen. Peter Leibhardt. Kunuuteeraq Isaksenimut iluatsinnagu. Tassa aamma malunnarpoq uani ukua Young Guns Futsalimi isersimaqqaartartuusut aningaangata aamma arsarnera sakkukillilaartarpoq. Suu. Kisiannili ukua maannakkut Nagdlunguami isersimatinneqartut Carl Louis Sandgreen kiisalu Niklas Johansen anerpiaratik uani immikkoortumi siullermi isersimapput. Suu. Illuatungaani Broer Bernhardsen, Peter Leibhardt, Kaali Lund Mathiussen, Kunuuteeraq Isaksen kiisalu Aputsiaq Gabrielsen taakkua paarlakaannerupput. Målmandi siuarsimasoralugu Aqqalunnguup iserteriaraluarpaa. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgreen. Eqqissivillutik. Suu. Paattooqatigiilaarnikkut pereersut. Young Gunsi aallartikkami atugartik massakkut piffissaq kingulleq atorunnaarami malunnarpoq qulaatigut målmandi miloriullugu isertitsinermik kinguneqaqattaartoq. Massakkut atorunnaaraat malunnarpoq. Suu. Pivoqarneq. Suu. Eqqarsaatigivarput. Uani tassa unammineq imatut inerneqaannassappat uku unammisut tamarmik semifinalimut angutissapput. Kisianni malunnarpoq ajorsarusuttoqanngitsoq tamarmik. Suu. Suu. Uha. Orluarsingajappasittoruna. Broer Bernhardsen. Aqqalunnguaq Abelsen. Uterluartoq. Suu. Niklas Johansen. Taamaliullaqqittorujussuusarami. Ammarnissaa. Suu. Taqqalaariarlugu, akeqqap qanoq iliuuseqarnissaa taqqalaariarlugu imminut iliminullu periarfissarsiulluartarpoq. Peter Leibhardt. Iluatsitsingajalluinnarpoq. Una piffissaq kingulleq malunnarpoq Young Gunsi qasukkaallalaartoq kisianni aajukua massakkut piareersaqqipput. Suu. Unammineq taamatut ingerlavoq aallarteqqaarnermi illuatungaani sukaallalaaqqasut illuatungaani sukaallalaartarput. Suu. Paarlakaapput. Paarlakaapput. Unammineq naligiiffioqaaq. Peter Berthelsen. Immaqa Young Gunsi. Uha, aammalumi torrakkaalluinnarpoq. Broer Bernhardsen. Kiisami immaqa tamanna oqarsinnaavugut. Suu. Kiisami isertitsivoq. Nagdlunguaq pingasoraartillugu. Målimik ataatsimik siuaqqatilerlugu. Oqaatigileruttorigaana Peter Berthelsenip Qeqqa suli tikippallaartinnagu siuaasigaangat tikipallattarpaat. Suu. Kunuuteeraq Isaksen, Kaali Lund Mathiussen. Tassa Broa piginnaasaasa ilagivaat taanna aamma saamminik sakkortuumik iserteriarsinnaavoq. Suu, maqaasilaarnikuuarput. Suu. Unamminerit marluk siulliit marluk eqqarsaatigalugit. Unamminermi naligiiffioqqisumik pingaarutilimmi isertitsivoq. Suu. Taamatullu isikkoqartillugu SAK periarfissaqalersinnaavoq semifinalimut. Periarfissaqalersinnaavoq, suu. Angussinnaanissaminut. Kunuuteeraq Isaksen. Tassa ammaqattaarnerup målmand tikiarnerani aamma immaqa Nagdlunguup maluginiarsimavaa, målmand qeqqaanguallaarnagu tunniutipallattaleqqavaa taamaalluni ammaassinissamut. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsingajalluinnarpoq. Rassi Abelsen. Iluatsitsingereersoq aputsiaq tuninagu. Kunuuteeqqap sakkortuumik iserteriarpaa. Iluatsilluinnarlugulu. Kunuuteeraq Isaksen aappassaanik isertitsivoq. Nagdlunguamut pingaaruteqaqisumik. Suu. Maannakkut unammisut Nagdlunguaq marloraarluni siuarpoq. Jon Grønt timeout piumasarivaa. Tassa uani Jon Grønt ajorsarnerminni semifinali annaaqatarsinnaavaat qanoq iliortariaqassappat. Naligiinneq naammagivaat. Suu, tassa soorunami målerpassuarnik isertigineqarnissartik imaattoqariaqanngilaat. Indflydelseqareerput naligiipput taava måldifference tullinnguuppoq. SAK unamminissaa tulleq apeqqutaavoq målerpassuarnik isertituni katariarsinnaavaa. SAK-kkut unamminissaa tulleq G-44-mut unammineruvoq. Suu. Aamma G-44 naatsorsuutigaara tunniutiinnarunnaarnissaq. Suu. Taakku unammiumaarput nalunaaqutaq arfinermut. SAK aamma G-44. Kisiannili unammineq suli aatsaat aallartippoq. Suu, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli ukua sukkaqigami. Kisianni tassa takuarput Nagdlunguup misilittagartoortai massakkut atorluarneqarput. Suu, pingaarutilimmi aamma inissipput. Suu. Misilittagaqassuseq. Uani. Jon Grønt timeouternermini eqqartorsimagunarpaa taakkua qulaatit iluatsitatik. Suu. Massakkut atorunnaaraluakkatik massakkut timeout kingorna atoraat takusinnaavara. Angutitaq Broberg. Aamma Aiko Nielsen annernerata kingorna. Suu, assorsuaq malunnaataavoq. Suu, malunnaataavoq assut. Presserinngatsiartartuullunilu arsamik tigusinermini periarfissarsiullaqqittorujussuusarpoq Jon Grøntimut assorsuaq iluaqutaavoq. Maannakkut innangalluni passutsippoq, neriuppunga annerusumik. Suu, orluarsisimaguni singernermigut annersimaqqasikkami. Suu. Asnaava aamma unamminermi allani sipaaginnarallaraat Jon Grønt. Kisianni taamatut inissisimatillutik massakkut navianartumiipput. Jon Grøntikkut aap navianartumiipput. Suu. Unamminermi uani naligiinnarneq semifinalimut toqqaannartumik anngutissutigisinnaavaat SAK-kkut G-44 unamminerat apeqqutaatikkunnaarsinnaavaat naligiikkuni. Suu. Aamma qulaatigut. Tassa. Tassa taanna Jon Grøntip ullumikkut unamminerminni iluatsitartik iluatseqqippaat, team timeoutimi eqqartorluarsimavaat. Suu. Qanoq isilluta taanna Nagdlunguaq putusaripput. Suu. Niklas Sommer angivallaanngikkaluartoq qulaatigut tunilluarneqareerluni pingajussaat. Suu. Jon Grøntimut isertitsisitsivoq unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Tassa taanna Nagdlunguup kampit tulleq eqqarsaatigalugu eqqartortariaqarpaa. Tassuuna isaatitsiffigitinnertik eqqartortariaqassuaat. Suu. Pingasoraarfigitippoq qulaatigut. Aamma takusinnaavara sungiusaasuat Lars Erik arsartut pigumaffigigai. Carl Louis Sandgren. Aputsiaq Gabrielsen. Minutsit 17-it sekundillu 30 soorlu sivikitsoqqamik malinnaalluni. Suu. Arsarneq nuanningaarmat. Roar Bernhardsen. Tassa iluatsisimaarneq nikillattaavoq illuatungaani, illuatungaanilu. Suu. Roar Bernhardsen periarfissarsingajalluinnarpoq. Kingusinaarluni arsaq. Suu. Tunguminukaq takugamiuk. Qulaatigut aasiit misiliipput. Tamatumuunakkut Niklas Johansen oquseriarluarsimasoq. Carl Louis Sandgren. Roar Bernhardsen. Young Guns Futsal inersimasunut assut aamma akulerulluarpoq. Akulerulluarpoq. Suu. Assut. Siorna aamma inuusukkaluaqalutik takutitsilluarnikuupput ukioq mannali suli soorlu isumaga malillugu takutitsilluarneroqqittut siornamut sanilliutissagaanni. Minutsit ataaseq affarlu inulaarlugit qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassineqassooq. Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Carl Louis Sandgren. Peter Leibhardt. Periarfissaqarpoq. Arsarli takinalaaramiuk. Aamma taanna sioqqullugu isikkamik attorneqalaarami. Balanceerutillatsiarluni. Nagdlunguup sungiusaasuata una immaqa frisparkeq arlaatigut qanoq ilissanersoq aalajangerniarpasippaa. Suu. Allattaaviusannguit arsaattarfiaqqatut isikkullit paaralugit arsartuni qanoq iliussasut ussersuutigerpasippai. Pingaaruteqariaannaavoq una. Suu. Minutsit missaannapajaajuvoq, eqqaamanngilara qanoq takitiginersoq. Uani isertissinnaagunikku måli marlunngortissuaat Nagdlunguup. Aamma ajorsaannarusuttuunngitsoq nalunngilagut. Suu. Puljeminni itsiorusupput pissutigalugu. Pulje aappaaniittut nukittoqisut siorna pissartaasut itsinngoriaannaammata aamma puljeminni taamaattumik. Suu. Semifinalimi immaqa aamma taakku naapikkusukkunnanngilaat ukua unammisut tamarmik. Suu. Aamma suli I-69 tupaallatsissinnaavugut. I-69 semifinalimut suli anngussinnaavoq B-67-imut ajugaanernut. Suu, ilaana. Aamma ilungersungatsiartariaqassapput kisianni. Suu. Taamaaliussagunni tassa ippassaani I-69-ikkut ukiumanatik aallartinnikuupput, ippassaq ikumallutik aallartipput. Taannalu. Suu. Iluatsillugu. Sungiusaasorissaarput, taktikkilluarsinnaasunik aamma sungiusaasoqarput. Ilaana. Atiagipput taakku sungiusaasut marluk. Futsal silarsuaani. Suu, sekundit 18-it minutsilu ataaseq. Killormut taavai. Qanormita iliussappat Niklas Johansen. Roar Bernhardsenimut uterluarpoq assorsuaq. Suu. Forsvarit asserluarpaa Peter Bertelsen. Aputsiaq Andersenip periarfissaqarpoq. Sukkasuumik saassussinissaminnut Angutitaq Broberg tunniussariaraluarnini iluatsinngikkaa. Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Carl Louis Sandgren, Peter Leibhardt, Niklas Johansen. Niklas assut arsaattunik ataqqineqarpoq, tassa imaappoq arsaq tigummagu ingerlaannaq tikinneqanngilaq. Aamma. Suu. Naatsorsuutigunarami saneqqusserialaarsinnaasoq. Peter Bertelsen. Peter Leibhardt iluatsinngitsoq, Hans Abelsen periarfissaqarpoq tunniutillugu taamaaliorporlu. Nagdlunguarlu utipalloreersimavoq. Aputsiaq Andersen. Iluatsingajalluinnarpaa. Peter Bertelsen. Iliuuseqarluarnermigut, aalariarluarnermigut annaappaa. Tamatumuunakkummita qanoq. Suu, sekundit quliinnanngortut. Systemissartimmik qanoq ateqartippaat? 20 sekund, 20-annanngilaq. Aap. Peter Berthelsen periarfissaqarpoq, Peter Leibhardtip tunniutissallugu aamma måleriaraluarpoq. Utersaarnerani Broer Bernhardsenip angumerinavippaa. Aamma Jørgen Grøns målmandiaspit taava. Ilaana ullumikkut arsarluavissorpoq. Angutinnguaq Abelsen. Abelsenerpaaluttaqarput. Suu. Brobergpaaluttaqarput. Jørgen Grønsikkut. Sekundit qulaaluat. Broer Bernhardsen! Kusanarluinnartumik målmandi akulaareerlugu. Saamissuarminik sakkortoorujussuarmik isertitsisillugu. Nagdlunguaq tallimaraartippaa. Tassa Nagdlunguup isertitai. Taava amerlanerpaaq taakku tikinneqajaaratik uani iserteriartarpaat. Jørgen Grøns taanna eqqartortariaqarpaa. Suu. Tikinneqajaarneq ajorput, måleriarnissaanut piffissaqarluartut måleriartarput. Kunuuteeraq Isaksen marloriarput taamatut, massakkut taama Broer taamatut isertillugu. Unamminerup immikkoortua siulleq nuanneqisoq naammassineqarpoq. Unammisut imminut angusaqattaatereersullu Nagdlunguaq naggataani marlunnik siuaqqalluni siuaqqalernikuuvoq. Pissanganarporlu uani immikkoortup aappaata aallartinnginnerani unammisut eqqartugassaqarluarunaqisut taakkua aallartilerpata malinnaanerput ingerlateqqikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga